Tala Fou se whapoponga le nei o Tala Fou le radio Samoa i le nei a Salulu. E tolu tesima le ono le fua mafui e le malo se le mafui e na lulu i se taulanga i Ausetalia nei le tae au na leila, ma wa wha mawina lona loto i le 10 kilomita. Wha le 7 News e le mafui e na lulu i le taulanga o Port Hedland in Western Australia, e le o ngā tatonu le mafui e wha mawina 10 kilomita le loto. O ripoti le Geoscience Australia, o ta wai e tolu spurono ripoti na aveane mai nisi tangata au maula na tane no lato whaalongoina ia le temina lulu ai le mafui e. E le o ieni me o whaalangaina po ni soifua a fia a wa fautua ina tangata ia whai tete. Wa yeisuinga wa wholasia i turanga tau ngā ruenga ma visa, mo i la tau e malanga mai Ausetalia a yeide to mai i le whaatino ino ngā ruenga po skilled migrant workers, ma wata ua foi, o le a wha vave ai le wha ngā i o talo sanga mo visa i a whesosonia i le tamau a ingo le tunu. O le whainga malo Ausetalia no lato wholasia, le Core Skills Occupation List po le C-SOL, ma le wha moe le a wha le leia i le whaititia o tangata whainga ruenga wa a fia te rei o unanga whau whale i le atunu. O isi rā ngā ruenga o wholasia mai wa mawhai o na talo sanga i tangata mo se visa i Ausetalia e au fiei whai a onga le yoga o au whainga ruenga i runga le lele flight attendants, tusitala, ma i lātou e whai ngā ruenga i au nanga mo le whaamata ngō fieino tangata po beauty services i whapera au whai la fuoti. O isi ia ngā ruenga o le a whapopo atu i ngā ruenga o loo iai pēa e au fiaire au lei piriki o le au kamuta e mai se pule o poloketi ma le au wasiasi. E whāsara rima sfurono awa no whai ngā ruenga i o risi nei lalo le sisol ma o le a whapopo atu i le talo sanga mo visa mo tangata whai ngā ruenga i au nanga e peo na tā ua wha moe le a fo i aire wha whitau rio rei titi o rau whai ngā ruenga i Ausetalia. A mani minista amta upa whaloto i whale wha pere o piso whemaranga inga o Tony Burke o se raasanga tā ua le nei e tō sina mai eire au whai ngā ruenga i eito mai i ia matata e ngā rurue i Ausetalia nei. Wa whailoa whai ngā malo o iei nei Ausetalia, o lo lato mata i tuina ma le tatoa ngā yoinga le Commonwealth Bank, o te tongi e le tangata le toru tala e tala i tuala na tupe po le withdrawal. O le amatanga mai o le vaiaso na fola ai e le whare tupe rea, e amata i rea so ono i anuari le tausanga fou, o na te tongi e tangata po pa anga le whare tupe le toru tala, pe atala i tua se tupe mai le counta i la o le whare tupe, pa pese whare meri po o runga fo o le telefoni. Waripa tia le apalai, e le apalai le fi lea po le tutongi i tangata e la loi fo le taise furu varu tausanga, e le au fia i fo i matala ngā tupe i masini tala tupe po ATMs. Masau nora minista o tupe o Katie Callagher i le so, wauna ia le whare tupe wa te tauna toi wha fo i tuara na whai unga lea. E le na o le Commonwealth Bank e whaia lea tūlanga pe atala tupe tangata o le ANZ, NAB ma le Bendigo Bank e te tongi fo i ala tau fees a paanga e amatama i le varu se furusene e o fo i le tolu ta la. Wa o mai i sini nere i pilioneo Adrian Portelli, ma o li patelo na tūwhatu whaina o vouchers mo whaataunga e o aturo na whaatupeina i le se lauri masa furuafe, wa tūwhatu i so stangata whaatau i whare o loa e lua i reitu i se si fōsini. O le porkalame le televise The Block, le e loa ai le to tele le li o Portelli, na ia whaatau wai whale i tau o whonga i rungo le televise, wha ilo fo i lima isi whale na ia whaatau wina le tausanga nei. E maasani lea li i pilionea o na ofu ane ni whaamanianga mo tangata i runga o pengata whaelangi, mai leo ni nai whaamanianga la i tifoi. O le vasa nei wa ia tūwhatu whai vouchers ia mo whaataunga i tangata sai ai i whale o loa e lua na ia sia. O la na whaamtalanga o lo na tupuanga e mai se ainga e ngā lue, ma na pau o se whesosoani la i titi wa ia mawhai e whesosoni i tangata. Whai mai Portelli, sa whai lavala na tala a whai ai o i se tūlanga whaapea o le aia whesosoani i ni tangata se tōtele. Na whamai nei, uina toi wala awaini se o lau whai ngā ruenga a Coles, i rea sona nawhi whaapea se kulati, e tau whaafoe le toa tele nā ngā iatu moni vouchers mai leri pilionea e whesoso nei whaataunga o a Sofia Fia. Sa whaatino fo i lana whesosoani rea i mele pone i ni nai vai aso o tūna iatu. Ma le tala muli, e tō tasi se ri ua maliu, wha maundia mai, ma se tamai ta iwa aveatu le whare mai na ua wheto ai ta avale lua ma se loli, i le apa hanta i le whae tua ni sawelese.
Whai mai tau titi tau nuu i le vailuanga o le pō na pō, ai wala awane loa leo i le nofuanga le New England Highway i Lidl, ma mau atu i eile la veanga leo ta avale lua, na toi soso atu ai e leisi loli ia ta avale, ma atiri ai ia a fianga. O le aveta avale o sedan na numea mata le ua maliu i le lava nofuanga, ma lo whaataria wha mauninga o lea tangata, pei tai o le aveta avale o le ta avale la nusiriva o le tama ita i lua sa fururua tausanga, wa ave atu le whare mai i se tūlanga tingaina. Ele ia ini manuanga o le aveloli, ma ua whaatino nei le suenga i lea fo i whaanu me lave. Tala ia le radio Samoa mo lau whaafunga mai, hira nei a wauri.